Tassa una asseq ataatama Danmarkimi immaqa peqqissarnerata nalaani assilisaasimasoq. Tassa anaanaga taakkua Adam Filemonsennikkut nuliilu Qamalikki Anisuffiami ateqarsimagaluarpoq. Akutaavallaaqimmat aamma Qamalikkiartorsimagamikkit taanna. Qunaakkut tassa tamakku anaanaat. Sooq qatanngutigiissuit taakkua. Anaanaat immaqa tassa nukarlequtaa una. Taava angajullernissamut una anaanama uimini siullermi ernerivaa Iisai inuusuttoq. Tassa immaqa Nattoralimmiumi ataataqarpoq. Immaqa taanna. Taava Aleqara Maria maannakkut utoqqaat illuaniippoq. Tassa ataatannik Jaakumik, Jakob Sjöholmimik imaattoq angajullersaraarput. Taava uanga. Uanga. Taava najanga Sofiaraq taavalu nukarlersarput Kaarat. Uani una assileqataasimanngitsoq imaattoq Bentsertarput. Taanna Bent Sjöholmi. Imaattoq 48-mi inuunikoq. Tassa ataatanni siuleraakka Kangersutsiarmiut. Manermiukka ataataminnguanik najunngitsoqarsimasut. Aatangara Nukami taasarpaat Jaakumik ateqarsimagunarpoq. Taamaattumik aterisimavarput Jaakumik ateqarpunga aamma. Taava aanagalugu Laava. Aatama nulia Laava. Taava qitornaa tassa ernerat ataataga Jaaku. 37-mi ajoqitut naammassilluni Tununngasummi ajoqinngorsimasoq. Taava anaananni siuleraakka ilisimaneqarluartutut Ole Brandtip eqqartortagaa Adam Filemonsenip tunniartartutoq taanna kangerlummioq. Avallermiuusimagaluarput siullermik ukua siulii ilisimalluanngikkaluarlugit tusaamasakka malillugit Uummannaminngaanniit tamakku tiffartut nunguleraamik tiffartut ilagisimagunarpai Imermiunut. Taamaattumik Imermiuninngaanniit Tununngasumut aataga ataataata nuggussimavaa inoreersoqarnera pissutigalugu. Taavalu Tununngasumiilerlutik. Taamaalilluni Tununngasoq inulerneqarpoq Filemonsenimik. Tassa taakkua Filemonsenit Tununngasormiuupput. Inunngorsimavunga maj 17-ianni 1941. Tununngasormiuugaluarluta kisianni Attumi inunngorsimavunga. Pissutaavoq anaanaga annialermat telegrammerutigisimavaat Aasiannut, anaanaga soorlu nakorsamukaattariaqalersoq. Aqqutillu aamma upernassaammat ajornarmata nakorsap pujortuleeraata taamanikkut Peerimik ateqarsimagunarpoq taanna nakorsap pujortuleeraa. Taama tusartaqqooqaara serfaasimanngikkunik. Taava aasimavaanga kisianni taanna aallersoq utersimagami. Utermat nakorsap nammineq anaanaga aasimavaa Tununngasumut. Taassuma nalaani aamma Aqisserniami utoqqaq napparsimasoq. Napparsimasoq. Nuannaarutigisimavaat piaartumik nakorsamik imaat pisariaqartitsisoq. Taava nakorsap akisimavaa imaat immaqa aamma radiukkoorsimassavarma. Imaat. Attumut naapinniuteqqullugu nammineq pisariaqartumik imaat suliaqarami Attumut naapinniuteqqullugu aassagamiuk. Attumi utaqqisoq tassa uanga Taavi Rasmussenikkut illunnguani inunngorsimavunga Piipiannguakkut illuanni, Paaliortinnguakkut. Utaqqinerata nalaani anaanaga ernisimagami Piipiannguup assorsuaq nersorneqaataanik kinguneqartumik. Marluliaasimagaluarama appara kingittoq iluanaarluni uanga aninguisimavunga silarliusimagama taama oqartarmata. Taamaalillungalu taanna marluliaqassuara inuunngitsorsuaq eqqartortarpaa puiasamut toqoraamut ikillugu. Toqoraami imalimmut ikimmani suli eqisarsimagaluartoq. Aninguisutigisimagaluaratsigu tamatta pooqarsimagatta. Taamaattumik uanga tassa pooqarama taanna inuunini aamma malugisarsimavara. Atsumi inuugama maajip 17-ianni aqagu uagutsinnut tunngasumik angerlarsimavugut. Kisianni tassa soorunalimi aamma anaanakkulooqartarmata, tassa anaanakkulooqarlungalu ataatakkulooqarpunga taakkua aatsaat taanna qilalugarniannguaq inuusuttunnguaq tapugussaassimasoq immaqa malersortik. Atsumi pissukkaannilu toqusimagami assorsuaq ataataa arloqisimasoq eqqartortaramikku kisianni kalerrinneqarsimavoq nukappiaqqaminnga inunngortoqarpoq. Assorsuaq nuannaajallassimasoq taavalu takusarsimallunga neriorsuisimavorlu taanna erninnguanik ilisaareerpat kuisininni najukkiartorniarlutik. Taamaalillutik tassa najukkiartorsimappunga taqqavanngaanneersuaq tununngasumut. Juunimi, juunip sisamaanioqqooqaruna kuisissimavunga. Taamanna eqqaamaniarpara. Taava tassani inuugama qaammatit arlaqanngitsut qaangiuttut ataataana tununngasumik ajoqiulluni immaqa malussartalersimavoq sunaaffa TB-mik napparsimalerluni. Oktoberimi 1941-mi nappaateqalerluni imaattorsimavoq. Tassa pisinnaajunnaarsimavoq tassanngaannaq. Taamaalillunilu tassa Aasialianneqartariaqalerluni. Tamatuma kingorna immaqa ikiorneqarnissarput pillugu imaattorneqarsimavoq. Manermiunut nuutsissimavaatigut Manermiunilu illutaarluta. Illoqalerluta ataatama qatanngutaani, qatanngutaat nunaqqatigilerlugit taakkua ikiussammatigut taamaalilluni immaqa imaattorneqarsimavoq. Manermiuniippugut ukiut arfineq-marluk. Taava 48-mi, 1948-mi tununngasumut nuuppugut. Aamma upernassakkut. Aamma tassa manniaqqap nalaanni. Taamanikkut pujortuleeqqat saqqummereeruttortut. Taamanikkut Akkaakkut pujortuleerartarnikut. Isumaqarlutami kalissagaatigut. Aamma taamanikkut nuggutigisarsuarput umiasaat igami. Arfilinnik ipusertagarsuaq. Kisianni assorujussuaq maluginiartarpara naamik immattaannermut kuerarlugu ilumut salittaratigu tassa qalullugulu allarterlugu tassa inerpoq. Immattaattuliarisimamikku assut kusanarami. Taamaaleriartoq nuukkatta taakku pujortuleerartatigut kalilluta aallarummatigut tassa qujaruttorlugit eqqarsaatikkut aamma taamanikkut ittannerusereernikuugama ikiutiparsittarlunga arlaatigut. Kisianni Manermiut qaqqaatalu alannguanut pillutik pituussaarpaatigut. Immaqa ukua maskiinaminnut qasukkussisimasut taamanikkut qasukkussisarallarmata. Immaqa ukua qasukkussisimasut. Taamaalillunga taama kingorna taanna aamma quiassivaatigisarparput. Kisianni ingerlaannaq ulloq taanna siulleq imaattoq. Inussuttusunut tammaarpugut. Assorsuaq alianaattoq aasarittorsuaq taamanikkumi 47, 48. Eqqaasaramikku tamakku inersimasut soorlu ukiunngitsoortutut eqqartortaramikku. Aasani pitartuni taasarsimavoq taama. Alianaattorsuaq kisianni assorsuaq taamanikkut mannissarpugut aamma tununngasummiittareernikuugatta tamatuma siornatigut illortaannguakkormiut uku Juaap angakkut angarma Juaap qitornaasa aasaramisigut ammassiartilluta taamaattumik tununngasummiittareernikuugatta taanna takornartassaarinagu nalunngilarput. Aqutai mannissakuttoriarluta aamma tassa ullut pingajussaanni kujammut aallarpugut toqqaannartussaasimagunaraluarluta immaqa ataataga aamma angusisarnerma atagigaluara nukaarneq imaattoq, aarlerituujusimagami. Angusisarnermut immaqa aarleripajulluni Qeqertarsuattaap saavatigoriartorpugut. Tamakku qeqertaalussuit aqqusaartorlugit. Taamaalilluta imaattoq Kangaatsiamut unippugut. Taava unikkallarpugut ullivugut. Qaajuinnguakkunni tassa Filimorsenit taakku Kangaatsiarmiut. Taava Filemonsenip qitornaat suli peqqipput marluk Aantakkup arniarlu. Taakkununnga unikkallarpugut ullisinnarluta tassanngaanniit kujammut ingerlaqqippugut. Ippuinnaq tassami pingasuinnaapput angajoralu aleqaralu Luutsia Iisaarlu tassa taakkua. Taava anaanaga naartulluni. Uumi naartusoq imannak maluginngilarput sunaaffa naartusoq. Taava taakkuinnaq ataataga aquttuulluni ipussinnaannginnami. Soorunami una ajoquteqarami. Taamaalilluta apuuteriassalluta ulloq taanna Kangaatsiami ulloq ataaseq. Uuma taamanikkut timmeralaaginnarsimagunarpugut massalu umiatsiarsuarput taama oqimaangunarsigit. Tassa tununngasumut unnukkiartulersoq tungujuartuinnanngorluni qattoruttortoq. Eqqaamaniarpara taamanikkut kilisaammut pigatta, Iginniarfiup siataatungaani kilisaammik taaneqartartoq Nuungajuttaq. Tassunga pivugut, tassani igaqqaarpugut nerilluaqqaarluta. Anaanaga takuara soorunami qulligiartartoq. Immaqa nuannaarnermik angerlaqqilluni. Taamanikkut kilisaammut pigatta ilummut aallaratta tikikkiartornitsinni nuna aqqi taallattaassuakka immaqa nallikkagut usuttaliuna qaangereerlugu ikkannerup tungaanut nalleriartorlugu. Umiarsuaraq uparuartuleramikku. Sunaaffa nakorsaq angalalluni tununngasuminnera nalaarlugu. Ammassannik qaloortut. Ila taamanikkut aasarissimaruttaramik namminneq ammassereersimallutik qaloorukkaatigut tikinnissatsinnut. Taava tassa uagut tulattarfissatsinnut sunaaffa. Tulakkatta timitsinni assut arnaq quttaserami. Sunaaffa ajaara. Arnaq illugaartupilorujussuaq taamanikkut nuannaarnermut quttat nilliasarlugit taavalu tamaani illuatuinnguani manilerisut assut nuannarrattut niuffiorrattorsuupput. Aamma taamanikkutut massakkutut pisatarpassuaqannginnatta. Tassa illorfinnguit eqqaamaniarpakka taakku marluk qangali angajoqqaatta taakku annerusumik immaqa akiarlugit immaqaluunniit erlernartutut immaqa majuupput. Taavaaleriarlugu immaqa tununngasugut nuukkatta. Aamma taamanikkut illorput nassanngilarput. Kisianni kingorna aserortersimallugu, Neqilissuup tikiuppa, Neqilissuarmi Qeqqata Kalikkaani tassa Neqilissuarmut immaqa ilaatillugu illorput tikiuppat. Illuliorput sivikitsuaqqamik taamanikkut tununngasumi aamma sanasarpassuaqarunannginnami kisianni assorsuaq eqqarsaatigigaakku taamanikkut illulioriaaseq. Aamma nuannersumik aamma eqqaaneqarsinnaavoq kusanartorsuarmik illutaarpugut naak kiffiutissarsinik nioqqutissat pinngikkaluarlugit issuattaanik panerserlugit pannarissitillugit kiffiarneqarpoq oqorsarlugu. Oqortorsuarmik taamaalilluta illutaarpugut. Taamaalillunga arfineq-marlunnguanik ukioqarlunga 1948-mi. Tassa taamaalillunga tununngasumut nuunnera eqqaalaarpara. Kisianni arfineq-pingasunnguanik ukioqarlunga anaanama umiaasannguamik pisussimavaanga, tassa nuukkatta aappaanikkut. Taakkunannga Jan Brandtikkunni. Brandtik ilaqutariit taakku sannarissorsuugamik. Sanaavas sillimmatitut atugassaat taanna immaqa pisiarisimavaa 50 kronilerlugugooq. Taamanikkut aamma 50 kronit naleqarluarsimaqimmat ameriingaq nutaarsuaq ipputilik tassa umiaasartaraara 16 puinnguaqqooq. Aamma aakajanngooq. Taamaattumik taanna ukiut arlalissuit pigaara tassami maanga nunissaq tikillugu pigaara. Tassa taamaalillunga meeraallungali aamma ungasiliartarama nukanngaannermut 48-mi nuukkatta Tununngasumut iputtalernikuugama aamma. Marialu taamanikkut ipoqataapajuppugut. Immaqa annertunerusumik malunniutaavallaanngikkaluarluni. Kisianni tassa meeraallunga kisima attup avataanut aalisariaqqaarama soorunami anaanaga isumaallugu qiasarsimasukassaavoq. Qaammassua missaarlugu mulugama. Kisianni tikikkama assut nuannaaqaaq aammalu taamanikkut aningaasarpassuarnik tikiussuunga. Akikikkami aamma saarullit taamanikkut kiilumut prima akisuni 29 oqaaq. Taamanikkut akittoreertumik kisianni akikinnerugaluarami. Surfisk immeraat taamanikkut attuumannaani. Tasiusaani pitillugu. Taamanikkut immeqataasuni ilaagama imaallaammi ullormut marloriarlunga tunisigaangama amakorsuusarput. Kisianni aatsaat angerlalerama kiiluerniarama. Pisiniakuttooriarlunga tassa eqqaamasariga. Taamanikkut pisoorsuanngorlunga ningissagassakka sisamat. Taavalu aamma mamartunik pisiniakuttooriarlunga anaanaga taamanikkut orujutissanik tunivara. Naak taamanikkummi 1700 sinnerlugit aamma aningaasarpassuupput. Meeraalluni sualummik. Soorunami amerlanerusimagaluarput immaqa immaqa pisiniariarama. Taamanikkut qanoq akilillunga eqqaamanngilakka pisiakka amerlammata. Kisianni tassa taamaalillunga peroriartorsimavunga. Tununngasummiinnerput eqqartugassaq amerlagaluaqisut. Tassunga immaqa eqqaallattarumaarakkit. Aamma killilaariarlunga Aasiannut aamma nunnerput immaqa tikikkukku. Aasiannut nuuppugut 57-imi, 1957-imi. Aamma upernassakkut. Nalliukkama 16-iliillunga taamanikkut Iginniarfimmut qitsikkatta, Iginniarfimmi qitinniarluta. Imaat. Qittappugut, qittappugut. Makkarittaaqqooqaaruna angallatip Brandtikkut, Ian Brandtikkut, Kaasipa suli peqqipput, Kaasipakkut tamakkua angallataat makkarittaaq. Alanngorsuarmi ikaartuutaasartut taanna tusaamasaat. Tassannga kujammukarpugut. Kujammukaratta, kujammukassamaalersumut torlulaartalerput nakorsannga pujortuleeraa ilummukartoq Tununngasuliartoq. Nuunaarutigigaanngu ataataga ilaasoq, aaqqillunigu tikilersoq, ukiut 16-it tiipeereerluni. Taamanikkut tupinnarpoq aamma ukiut 16-it atoreerlugit nappaammini aaqqilluni tikittoq. Assorsuaq alerannguaralu nuannaarani Maria. Tassa Tununngasumut tikikkatta tikereersimasoq uuma kiisami ajornaqaaq takorniuppunga imaat aaqqilluni tikissimasoq. Aqagukkut kisianni tassa alianartumik aamma tusarpugut Aasiannunngu nunniarpugut. Tassa taanna uatsinni attuisoq. Soorunami ilinniariartornissara taanna pinngitsoornikoq. Allannguinikuummat uannik. Imaat taanna eqqaallattaartarnikuugakku. Allaat piniartutut makkua nuannaartorisakka illuukka. Imaat ilaarniarlugit piniarniarpajuttalereernikuullunga. Aammalu sungiussereernikuullunga. Tassami maani atoriartortitaanikuugama isikkalinni ukioqarlunga maanga Aasiannut. Kisianni maanga tikikkama nanngutit aallartissimagunaramik. Efterskolemi inissaarussimavaanga. Isikkaliliinnannguani ukioqarlunga. Nummer 3 sissarsuani utaqqiluarpunga. Taamaalluni illorigaluara Juutit tikiuppoq. Sunaaffa tusarsimallunga tikissimasunga. Tassa taamani piareersimanngitsigaat aamma. Sumilu uanga illoqartut nalullugit. Taamanikkut. Maanga imaat tamanna sioqqutsiarlugu ukiup ataatsimi qaangiuttoq puiukkut nuussimagami maanga nukkilusakka. Ukiumi ataatsimi nikingaannarlugu. Tassa maani atuarsinnarlunga imaat akkaakkunniippunga. Nappaassua atulermat soraarummeeruttulerluta kujammukarama soraarummeernerput naammassinngitsoq. Imaattoq. Kujammukarnikuugama upernaakkut kammip iginniarfimmi soraarummeertippaanga ullut marluk. Soraarummeertippaanga kingornalu nuannaarfigineqassasunga Aasialiarnissanni akuerineqarsimavunga. Aasialiaqqusimavunga angilinniariartussaammat Nuummulluunniit. Taakku nammineq paasinngilakka kisianni ataatama piumasaqarsimavoq, ikiortissaqanngimmata anaanakkut qatanngutikkalu. Aallassanngittut ikiussagikka. Tassa taamanikkut aamma piniarluartunngoreernikuugama pisaqallattaartarlungalu upernaakkullu aalisagaqartaqalunga. Taakku pissutigalugit tassa uninnera avanguigaluaqalunga ilinniariartunngitsoorpunga. Taavalu 57-imi Aasiannut nuunnerput taanna imaat juulloriukkut pujortuleeraanni Frederiksenikkut, Iginniarfimmiut pujortuleeraata nugguppaatigut taamanikkut. Imannak nuunnerput sukkatigaaq, ataataga tikimmat aqaguagukkut Aasiannut nuulluta aallarpugut. Tassa soorlu oqartunga nuannaarnerput tassunga killeqarpoq taamaalilluta ukiup ataatsip napparsimavunga, juulleqqaarama napparsimavunga maani. Napparsimavunga aninngilanga imaattoq. Niputtoorlunga tassali angerlarserlunga qiasarsimanermut immaqa. Ungangalu nunaqqatikkalu nunangalu. Nunanga alianaattorsuugami taamani massakkumut allaat. Uanga oqartartunga ataaneq tassa takornariaqarfissarsuugaluartoq massakkut. Arajutsisimaneqaannarpoq ukunanga Kangerlussuaqarminik Nassuttuumi Arfersiorfimmillu aamma inornerunani alianaannerusorsuugami nerutunnginnerulluni pigami qinngortugaluarpoq. Ilummut miili isikkanilli missaarpaa. Taamaalilluni Aasiannut nuukkatta 57-imi Ikerasannguamut inuit qassiuvugut tuupit tuunnguamik angajukkut illutaarsimasut. Illussaa taanna iserfigaarput, inuit 14-ioqqooqaagut una. Arlaqarpugut. Kisianni oqartoqanngilaq immaqa Nuummaat tattuussuugut, naamik taamaattoqanngilaq. Oqaraangatta qanga akisualaannguarsi tassali illu angeruttorami. Taama oqaannaraanni. Tassa nuukkatta aqaguagukkut ataataga pilerpoq aatsaat tassa ilinniarfissanngorput, ilinniarniarit. Imaluunniit suliniarit. Suliffimmi ilinniagaqarniarit. Nalaattoqqinnaarluni umiarsuaq tikittoq. Taamanikkut umiarsuaqaraangat laajanni tigooqqaasartorsuugami. Laajassaminnik. Tassa 16-inik ukioqarlunga suliartorama naamik taamanikkut imaattoqarpoq. Sulliseq qimmini alersilissuarnik kamillu. Suliartorama tigutikuttoorpunga taamanikkut. Tiguaannga. Aamma taamanikkut nukangaattorujussuanngornikuugama. Sunaaffa tassa sulilivillunga tassa taamanikkut. Ullut tamaasa ateriarama inortuissananga. Ullaakkut arfinerninngaanniit aammalu arfinernut soraaraangata qaangiuttorusuttut qaangiuttoortarmata. Kisianni eqqaamaniarpara sapaatip akunnerani qassit 60 kroniinnannguamik akissarsisarnerpugut. 60 kroner sinneqalaartarpoq, qaangiuttorneqaraangattami immaqa 70 kroner angusarpoq. Tassa sulivippunga taavalu paasilerlugu kingorna soorlu fastlaget immaqa suilersitaasimallunga. Aamma inuusuttunnguunera immaqa nukangaanneralu pissutaallutik. Aamma oqallattaalaartarama suunngitsunnguugaluaq qallunaat. Taamaaleriarlunga uku suleqatimma nuannaariarmanga tassa sulilivippunga taavalu paasillugu quersuarmi. Soorlu ilinniarnissannut periarfissaqalerlunga. Taamaalillunga iffiortumut ilinniartunngornissama tungaanut. Imaat taamaalillunga imaattorpunga. Quersuarmi sulivunga.